fet ydy'r pedwar yma a bydden nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd am yr hawl i wneud des arbennig. Bydd pob un yn cael cliw bach o'r sialens dan sylw cyn dechrau, ac yn ei tro bydd rhaid iddyn nhw rhoi pris i ni, sef y swm o arian fydden nhw'n fodlon ei gymeryd am wneud y de. Ond dim mwy na £100 boys, ni ddim yn filioners. Y person ar pris isa i bob un fydd yn derbyn y contract ac yn cael y swm hwnnw yn ei boced mewn cash. Yr union fel quote gan filder dodgy. Beth am atgoffa pawb o'r criw? Y criw? Just maen nhw off y penne. Twat. Fy'n ei gwybod yn twat. Fel Craig, literally methu gwybod be sy'n mynd i digwydd yn noson ni. Mae'n boi agresif iawn. Come on! Mae'n gweiddi. Mae o off i ben. Mae'n dweud fath o catchphrase yn just mynd wow. Swn i'n dweud y babi mwyaf di Tom Bull, achos just y ffordd mae o, really. Swn i'n dweud babi mwyaf di Ilan neu Tom ar rhwng nhw. Os mae Craig yn gweud ta fi yw'r un sy'n jibio, gen i weld pwy sy'n neud y fwy arian heddi. Swn i'n ffo, rhywbeth, really. Look, confidence, mae'n effernol. Mae'n siŵr fydd am y fel rhywbeth erbyn diwrnod, guaranteed. Wel, dyna'r syniad, Luke. Y cliw o flaen y boes heddi yw ffrindiau da, ond oes gan rhywun syniad beth mae hynny feddwl? Ffrindiau da. Rhywbeth efo cusanu, mae'n siŵr rhywbeth really weird rhwng ffrindiau. Fe da ni gorau helpu'n gilydd mewn rhyw ffordd. Dwi'm yn gwybod. Swn i wedi cynnig ar un yma, mae'n siŵr. Os o'n i'n gorau mynd am 1 o'r 3, dwi'n meddwl swn i'n mynd am Elon. Ella ddim, achos bod dwi ar yr un cwrs na fo, sy'n awkward a weird. Banter di o'i gyd, so dwi'n mynd meindio. Dwi'n meddwl falle bod yn bach yn sarcastic. Ffrindiau da? Dwi'm isio hynna digwydd. Ella bod am golygu hynna ffrindiau wneud fath i fi, ond dwi'm isio hynna digwydd. Yn nabo nhw neith o pethafiach stupid. Wnaeth Craig tripo fi lan neith o'r nôl o'r clwb a nes sanu chips ar y ffordd. So gobeithio trwy yna dwi'n mynd i allu gallu gael bach o payback yna. Y boes yn nerfus, ond be fydd eu pris nhw am wneud ffrindiau da? Am wneud y der yma, dwi isio £25. Byddwn gofyn am 40. Swn i'n am £25.99. 45. £25.99, dwi'n meddwl wedi gweld sgidiau newydd ma dda, a dwi eisiau £29.99 roed efo nhw. So, wrth nhw'n pres fi i gael sgidiau newydd. Amser i ni weld be fydd rhaid i un person a'n Lucas ei wneud. O'n i'n disgwyl bod e'n sarcastic fath o beth. Ie, opposite. Totally. Ie, great. O'r adol yn gallu bod fel mwy na un yn neud y de yma arach. Gobeithio. Gan ti ffrindiau, dyna? Go on, Luke. Gan i weld nawr. Pryd oedd y tro ola fi chi'n cael chwip dyn, wel heddiw bydd un ohonoch chi'n tynnu'ch drwsys a'ch trons ac yn cael yn cefn naw gan tri o'ch ffrindiau gorau. Ond pris pwy fydd isaf. Ond yn effernol. Yei. Dwi'n bos mae mor ddrwg ar chili, ond... Dwi'n cofio cael pres. Na, dwi'n neu cael cached so. Swnio'n lyflu, Craig. Gobeithio bod ar boes fenig os ti'n gwneud y de. Efo pris o 25 pint. Craig. Ydw si, gobeithio ti'n sychu'n iawn yn iawn fynd. Ga i fynd i checio gyda. Please. Ilan yn chwarae'n saff am newid, ond gwahaniaeth o 99 ceiniog yn meddwl mae cynnig Craig a'i dyn brwnt yw'r isaf. Gobeithio bod paracetamols ar hewd y fe. A wipes. Dwi'n edrych ymlaen i hwn, ond gan i weld sy'n fydd. Gan i weld sy'n fath o ffrindiau da ydyn nhw, os dyn nhw'n rhoi gormod o boen i fi. So lai ni gael chwip dyn. Dipyn o... Dwi'n mwyn siŵr am Craig, de. Dwi'n hollol iawn ar y funud, dwi'n teimlo'n rhan nerfus. Pam neu dwi'n boch neu... Same cheek. Bloody brifo mwy, da. Ti'n mwyn uffar o slap ddo? Ynddo. Dwi'n dialw mwyn poen. O be? Hynny, 25 quid. Dwi'n gan i weld os di 25 pint yn werth o, achos gan i weld faint o poen maen nhw'n rhoi i fi. Tactic fydd no holding back. Full hand. Definitely. Oh, full hand. Backhand ar newis di. Oedd Luke di cynnig 25 pint 99 ceiniog. Mae'n arth i fi teimlo lot waith fan. Dyna ma 10. Wel, dyw bywyd ddim yn deg weithiau, ond o leia dyw Craig heb weld fod y boes wedi dod o hyd i brops. Diolch.
A wedyn... Come on, get over it! Yn gyntaf, esgid. Nath o actually brifo. Pwy'n ddim nesaf ta? Fi. Dwi'n ti? Dwy chwip dyn eto i ddod. Ma'n get over it. Ma'n gandan. Ac yn anffodus, dim just ffrindiau da Craig sy'n gweld i dyn blewog e. Hei, siw, siw! Ac yn olaf, Luke a'i fat. Oedd y trydydd yn well na'r ddau gyntaf dde. Cys dod nath o ddefnyddio esgid i'r ei gyntaf yn wedig. Ultimate payback, dwi'n gorau dweud. Oedd o'n diol o dda. Si ffarwolta ni dwi'n meddwl. O, yna werth o. Pam ddim, dwi'n cael pres am wneud. Dwi'n meddwl rach oedd yn enjoy fo chydig. Ond, sy'n licio bod fo yn eistedd lawr. Mae'n cwbl wythnosau nesaf. Ie.